Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа паянхи кунччен Чӑваш Енре 42 ҫын туртмалли хутӑшсене пула минрени паллӑ. Экспертсем хальлӗхе ҫак ҫӗнӗ йышши наркӑмӑша палӑртайман-ха. Ҫӗпӗр регионӗсенче пурӑнакансем ахальтен сисчӗвленмен. Ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑк пуҫа минретекен туртмалли хутӑшсене пула шар курнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те унран сыхланман. Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче тата Ленинлӑ Комсомол урамӗнче ҫӗнӗ йышши туртмалли хутӑшсем сутакан икӗ ҫынна тытса чарнӑ. Вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарма палӑртнӑ. Иртнӗ кӗҫнерникун харӑсах 15 ҫын медицина пулӑшӑвӗ ыйтнӑ. Вӗсен йышӗнче 15-17 ҫулхи ҫамрӑксем нумай пулнӑ. Халӗ 11-шне наркологи диспансерне ӑсатнӑ. Теприсене васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑна вырттарнӑ. Ҫак хутӑша мӗнле ӑша янине вӗсем астумаҫҫӗ те. Пӗрисем хӑнана кайсан чирленӗ, теприсем гаражра ларнӑ чухне аптраса ӳкнӗ. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп сӑлтавӗ ак мӗнре. Вӗсем ҫӗнӗ йышши туртмалли хутӑша унччен маларах туртнӑ виҫепех ӑша янӑ. Биоанализ ҫак хутӑш формулине кӑтартмалла. Ун чухне ҫеҫ ӑна саккун тӑрӑх сутма чарнӑ туртмалли хутӑшсен шутне кӗртме пулать. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.